Hey everyone, welcome back to Twinges 英会話。皆さんこんにちは、Twinges 英会話です。Welcome back。じゃあ今日ワンポイントレッスンじゃなくて、今日まだちょっとTongue Twister早口言葉でやりましょう。Tongue Twister Part 2だね。もし前のTongue Twister のエピソード見てなくて、みんなちょっとバックして見てください。結構楽しかったと聞いてね。だからちょっと今日のPart 2でやりましょう。で、前そういう話したけど、Tongue Twisters という早口言葉で綺麗な発音でちょっと練習できる。で、早いだから別に練習するときは早く言わなくていい。最初ゆっくりゆっくりで綺麗な発音で、どんどんでちょっとスピードアップでもできるよね。じゃあ皆さん、今日も10個のタングトゥイストはある。だからやりましょう。The sixth sheep is sick. He threw 3 free throws. If you must cross a course-cross cow across a crowded cow crossing, cross the cross-course cow across the crowded cow crossing carefully. Give Papa a cup of proper coffee in a copper coffee cup. Top chopstick shops stock top chopsticks. 6 sleek swans swan swiftly southwards. A happy hippo hopped and hiccuped. Any noise annoys an oyster, but a noisy noise annoys an oyster more. If you notice this notice, you will notice that this notice is not worth noticing. はい、皆さん、今まで大丈夫？じゃあ、最後の一個、頑張ってやりましょう。Betty bought butter, but the butter was bitter. So Betty bought better butter to make the bitter butter better. はい、皆さん、大丈夫だった？ OK。あれで、ちょっと、ゆっくりゆっくりで、練習して、で、さっき言ったけど、どんどんスピードアップでできるよね。で、みんなからの提案待ってます。下コメントしてください。で、いつも見るありがとう。Thank you for watching. And see you in the next one. Bye bye.